font du divorce. Je suis moi-même une erreur. Être rancunier et objectif, c'est dur. Mon cœur est piqué par un million d'aiguilles quand je fais la bise aux parents d'un ami qui m'a trahi. L'erreur est humaine, oui je sais, mais j'ai pas à te pardonner, c'est à ton Dieu de le faire. Un mal instinct de reproduction de territoire, domination et de mise à mort, c'est un fauve, on est tous d'accord. Seulement Dieu lui a donné un orgueil trop gros pour accepter d'être comparé à un porc. Les campagnards peuvent pardonner au quartier le fait que trois banlieusards aient brûlé une seule poubelle. Quand on sait tous que c'est dans les zones rurales qu'on retrouve 27 femmes violées enterrées dans les bois. Comment en vouloir aux conservateurs quand la démocratie dit qu'être raciste c'est un droit? Ils dînent devant leur télé le soir, ils auront peur de moi tant que les médias seront de mauvaise foi. Malgré ça, je pense pas que généraliser c'est commettre une faute. Pour moi, c'est juste un exercice de maths comme un autre. J'affectionne moins les drapeaux que les gens. L'homme peut suivre son cœur, les drapeaux eux suivent la direction du vent. Je m'excuse de ne pas vouloir présenter d'excuses. Ce serait avouer l'intention de nuire que je n'ai jamais eue. Les gens reconnaissent leur tort, plus pour détaxer leur conscience que par question de bon sens. J'ai le mal et le bien dans mon son. J'attends pas l'heure de la reconnaissance. J'ai le mal et le bien dans mon sang. J'attends l'heure de ma rédemption. Je pète un plomb quand je paye, pourtant je n'ai pas fait que du bien. Comme vous tous, je m'étonne toujours de la puanteur de ma merde. 50% con, 50% bon, 100% humain. Pourquoi condamner l'homme quand même quand il fait du mal, il ne fait rien d'autre que suivre son instinct. Prends soin de ta famille, les autres ne te pardonneront tout que tant que t'auras des plans et des gros sous. Triste. Tes parents, eux, peuvent te bannir, mais t'aimeront quand même jusqu'à leur dernier souffle. Aide-moi à relativiser. Ton fils unique t'annonce que t'auras jamais de petit-fils, il a des déviances sexuelles. Confrontation avec ce camionneur qui a percuté puis tué ton mari sur son GSXR. C'est la guerre entre la morale générale, mon instinct, ma raison et mes convictions suicidaires. Je m'excuse de ne pas vouloir présenter d'excuses. Ce serait avouer l'intention de nuire que je n'ai jamais eue. Les gens reconnaissent leur tort, plus pour détaxer leur conscience que par question de bon sens. J'ai le mal et le bien dans mon son. J'attends pas l'heure de la reconnaissance. J'ai le mal et le bien dans mon sang. J'ai relativisé sur les coups d'un pauvre d'une autre ville. C'est à ceux qui nous ont parqués dans des camps de concentration que j'en veux. C'est la vie. Je les aurais, mais j'aimerais qu'ils sachent que je les considère pas vraiment comme mes ennemis. Ils restent mes frères. On est une armée désorganisée, héros. C'est normal qu'il y ait des dommages collatéraux. Les riches n'ont pas d'intérêt à ce qu'on s'enrichisse. Ils auraient plus de larbins pour leur dire que c'est des gens bien. Je m'excuse de ne pas vouloir présenter d'excuses. Ce serait avouer une intention de nuire que je n'ai jamais eue. Les gens reconnaissent leur tort, plus pour détaxer leur conscience que par question de bon sens. J'ai le mal et le bien dans mon son. J'attends pas l'heure de la reconnaissance. J'ai le mal et le bien dans mon sang. J'attends l'heure de ma rédemption.